Wavanua I nei leno fo le tu malo fale alili tasi. Ina wa whaamao ni alfa amsinonga maawalunga po alfa amsinonga o palota. Le soli tu la fono alona faipule le fionga ile sui pale mia. Toe lupe pau mulinuku ona semo. I whainga whaala atua I taimi o le palota tele ia au kusalua o lua lima. O le mta upulava le ai tasi o le whainga palota tele o lo ototoe. O tangi na whaulu whaasanga iai. O le mta upulava le ai tasi o lo ototoe o le whainga palota tele. O tangi na whaia whaasanga iai. Lea wa taunu wai le fionga i le whaamsino sili justice perese. O le tangi na whaulu ele matai na o la tauwa ai mulmuliane toe whaau I tuala na tangi. Na talia le whaamsinonga mōli mau whaalongo e ui ina ele I awa iatu I le whaamasinonga. Peitai. Na talia le whaamsinonga le tau sanga whaapi iatu iai le HRPP. Ma maona ne ai le sela wafe TALA o le malienga whaatamali po le gentleman's agreement e pe ona mōli mautu I loma lance pule la meko. Na ia whaailoa le whaamsinonga lo na talia o le sela wafe TALA peitai sa le I fasilingia le nā mōli mau I le whaamasinonga. Ai o le mta upulea ua tōlau lau ai lona whaai unga I le so. Ua whaale au ngai nai le tōwhinga whaipule. O le fionga to e lupe one se mopo mulinuku. O le sa vea masui pale mia o lo tātua tunu. Mai o le ata pena atu nei, le isu malo whale alili tasi molan palo tala ititi. O wai monga tolu le si tu malo le uta pena atu molana whainga palo tala ititi. Le foi wavanua lona nufoa. E leo sa vainga tupu so o pena tupu mua le o Andrews tama o ngā tuai il Kolisi o St. Joseph. E whaia sa saunanga wha amalo si au ilana Kolisi sa o ina mai ai. Ina ua vea ai ma pale mia. E pe ona mōli mawina ai upu whaala e au le fionga pale mia o Samoa. La ulian mali toa plata I vau le watea plata I vau forsi Schmidt le songa fua. O le vai o sonei ilana Kolisi o sangato Yosefo. O se la sanga na whaaftai e tele e le fionga pulea onga. Ia le pale mia I lona sao ma le saunuanga whaapitoa mō whānau o Kolisi o St. Joseph I ala fua. Ta mātou whengai ai ma le tele o li whelela no mai a mata le aonga I muriwai. Brother Kesimia, Brother Jerome, Brother Rano, Brother Patrick, Brother Stanslow, Brother Claver, Brother Comic, ma le tele o whelela sa o ina la mātou au wasenga mai le nā taimi. Au iai fo inisi o whai aonga Samoa sa iai nā taimi Mrs. Rosa le whatoa whamawai atu nei. Mr. Vito Hunt, Steve Lapen, Mika Smith, Johanne Fonti, Brother David, and many others. Ona sifi mai la ia ino mātou su e mai form 2 I muli vai. Mato mai lo ufale I tonu il Kolisi o sangata Yosefo I loto pā. Tasi iwa valutasi se ia pā ia tasi iwa valufa. O ina na mafutai ma Brother Kevin Lea. Mai le nā taimi atoa. And Brother Kevin is one of my English teacher. Brother David 11 was my religious teacher. And I was storekeeper in our tuck shop. Ma le tele ma le anoa Ionisi fo I o whelela sa iai le nā taimi. Sa tau a veina leo la o ina. O le Kolisi o sangata Yosefo. O se tasi o Kolisi e whai mawaainga I le atu nuu a toa. Tulanga tau ola o ina. Tulanga tau a mio pulea. Tulanga ia o onga. Tulanga I tau vanga ese I to tonu le atu nuu. Tau vanga launga, tau vanga wha Samoa. So o se tua inga competition I to tonu le atu nuu. E le whaia ina le tātou Kolisi teimi umma a o ua onga I sangata Yosefo. E ia li whelela ele mawhai o na ngalo ia te au. Le ngau whelela na e pito I sili na sa wā ia vai tau. Sa le I o tau meni tau le fuea I se I matua fuea I toto. Brother Julio and Brother Savilio. Those were the most disciplined brothers we ever knew. Le aonga leo langa ina iaua ne iai se metasi se.
Aua ne iei se me tasi e whale tonu. Aua foi ne iei se me tasi e i uleanga i lo wolanga. A o le fuele na. O le fuele na na whaasa o sao ai lo wolanga. Le wa leino o tu atu i o tō luma le teimini nei. Wa avea umapa le mia o le malo Samoa. Mai o te manao foi e vatu le whaasoa lea mo o tō uma le tae ao le nei. Alo ma whanau uma o le tātou korisi o tangata Iosefo. O le tātou moto mai muli vai, whātua tua i le tua. That is our motto from our Marist brothers muli vai. A tātou mailo i nei St. Joseph, tau sisi i mea le lei, tau sisi i mea upito sili o le lei. Mai o le manu lau tile na. Sa tau ave ai lo o langa a o wai te tonu. O le o onga i te tonu o le tātou wa onga o korisio sangatu Iosefo. Mai le prima 1 e tau le form 2. Mai le form 1 e tau le form 5 i St. Joseph. Sa mātou sa iri tupe ai mo le onga nei. Ai mātou tele i o mai i nei loto i nei le fua. Sa 5 racing uma. Siva i tausanga uma, sfurfa tausanga. E su e ele tupe. E fau ai le onga nei. Ma mātou nei a whasala mātou le onga. Na mani leo mātou ti tension e vele umar ko ngā whai whelela sa i nei. Mata pena le ano fale e fau ai le onga nei. Na i ul mātou wa onga, i ul loto pā. E le i uma. Aisea, o le fatu a fotu le tapenanga o le onga nei. Le woto iai le tai au nei. O lona winga tama onga uma le ia te o tau le tai au nei. You are very blessed. E tau te o mailo tau tengi. O tau no nofo ni fale malu fa penei. E fai ei o tau assembly. Fai ei o tau lotu. Tau no nofo ni fale a onga le lei. Manongi le lei tau toilets. Le lei me fai tau me ai. Le lei malai fai tau ta longa. Ma le lei uma mea mo o tau. All good facilities. O no tau langona lea. Whaafitai lea tua. Te lele ngā luenga sa ta pena mai e isi ta matuai uma. Ma whelela malato uma na ta pena mai lea matanga. Maulo tau wau ngā tupulanga i le nei vai tau. O le tātou wa onga korisio sa ngatu Iosefo pe no fai atu mua. O se a onga i ai le tūlanga o le leadership i tonu le tunu. Le uruai pāle mi o Samoa, le fionga ia mata awha whiene Naomi, mata awha whie me muli no ulua. O ia fo i o tamatuai a malisi. Whapena fo i le fionga ia tupua tamasese. O ia fo i o tamatuai a malisi. Whapena fo i le fionga ia tofi lau e ti alsana. Sa onga fo i o ia i malisi. Whapena fo i le sunga ia tu le epa, sa i lele mali le ngoi. O le tamatuai fo i a malisi. O le fo i la o mai le nei te, o le o tau si sira mai. O tu la i ai e a vea o tai o le malo. A o hau fo i, sa whawhai lele i to tonu o le tātou wa onga i malisi. O lo ingoa, sa ia so ia o le Watea Schmidt. That was my name. That is my registered name in the school from 1981 to 1984. I lo wa onga ato mai muri vai e tau mai nei St. Joseph's. O au o le uru taitai, I'm a class captain. From Prima 1 to Form 2. I was always been a class captain all these years. 10 years in Mulivai. Whātau sanga i nei St. Joseph, sa o class captain for Form 3, Form 4, Form 5. Ai ua ina vea uma prefect,
tasiva varutolu ai avea uma head prefect. I le tasiva varufa. O tele nisi le mātou whasenga o vātu male. Pās furu lima suru mātou le mātou tausanga. O tele I ulelei. Whamasino isi. Fōma isi. Loia isi. Accountant isi. Whaipisinisi isi. Tele ngā luenga le lei isi. E iai fo I mawhai pule. Iai e sa avea minista. Awa avea umapale mia o le mātou whasenga. O le wheau moli moli mo auto uma tama whanau o le tātou waonga. I auto manatua. O tau o tupulanga e whaauaua. Le ingoa tau le leia, le ingoa tau waloa, ma le ingoa le lei o le tātou waonga o le kolisi o sangata Iosefo. Ma le kolisi I murivai. Pei ono tau sila fia o le tātou waonga. E iai le anava tāua masani. Marist family. Marist school spirit. Mai o le fatu lena. Ma le aonga sili lena. No maua ina ua au ina u le aonga malisi. O lo wola wha mau popo mea. O lo wola e te vaai tu uma ina ia mau popo le aonga. Mau popo le fsota inga o tama aonga ai meise whai aonga. Ai meise li felela. E le mawhai ai o na ngalo le nganga whaafitai le ngā luenga tele. O fsile tunei a Brother Kevin Porfielo na soifua. Palu se fulu ma le lima tau sanga. Tau tua mo le atunu. Mai stato pat tele. Brother Kevin. A mai foi stato pat tele mo Brother David. Form 3, Form 4. Atu ua le aonga ina teimi su el part-time job. Ona saula o Brother David. Tusi lau tusi apolai le New Zealand Malponesian Airline. Ma te oi maisita ma te ofa ma te part-time I o le kako o le polincia. Su el mato pili mo lista usanga. It is always to be remembered. A humble beginning and how the brothers has been supporting us all these years. O le wheau mo tātou le teimini nei, tupulanga o le tātou wa aunga kolisio sa ngata Iosefo, o sui leo langa. E le teimina, o vai mai ai msalo po le, lima sfuru tau sanga tal VAIFANUA no alava. I was very disappointed and very sad to see that the discipline in our college is gone. Wamatanto la valley, fighting in town, and do a lot of bad behaviors. Talo ma lie lava I le lofo le tua. Ina iefso soani il tamai te pule manisi fo isata wa vele aonga ina taimi. Ia toi li lifa mai le mele nei o le amio pulea I tonu le tato wa onga. This year, I was very happy to see the results. O leo tātou toi mei lunga le academically level ma results ua le lei tu langa tau results o onga mo tātou. Mais tātou pat pati. O ina na umai lo le fifia. O ina na umai whano noa. Aisea. O mea na e loa ai le au ngā o le mea le whai mo le tātou wa onga. Ba tau nei o te matuai, e te mā, e te lafi, e te mā siasi. Pea e vai atu I lau wa onga, e tau solo mua le amio wa lea le taulanga. Tau solo mua le amio le pulea. Ma o e whai winga e leo ni winga le nao, lea o atu le pulea onga ma whelela mo o tau.
O le whina wi ik. Ma wai le ngota ule lei o le aonga. Ma wai le mele lei mo o tau whanau. Ma wai le mele lei mo le atunu. Ma wha awa wai le ngā luenga le lei mo o tau mo le lumanai. O le fatu le nā. E te tau o nā watu ai se upu whamanatu. Se upu whala ei au. Ia ma se upu ti mai mo o tau whanau.